الله أكبر، الله أكبر. Бизге бир-бир джерледе джандетни алай ангылатыргъа излейдиле, кёргюзтюрге излейдиле. Адамла алай таянып, сора аланы ол тиширыулары, ол джандетде эр кишилени тиширыулары, ала да къымыжа халда аланы тёгереклерине айланып, ол эр киши да ха-ха-хи-хи этип, чам-къум этип, ол тиширыулагъа къарап, алай боллукъду деп, алай кёргюзтюрге излейле. Алай боллукъ тюлдю, Аллахны къуллары. Сагъыш этмегиз, Аллахны къуллары. Адам джандетде ёмюрлюк турлукъду. Ёмюрлюк. Джокъду джандетде ёлюм. Джокъду джандетде ауруу, инджиу, къартлыкъ. Джашлыкъ боллукъду, саулукъ боллукъду. Рахатлыкъ, ниъмат боллукъду. Аллах субханаху уа тагъала бизни да джаратханды, ол джандетге деп джаратханды. Джандет бизни юйюбюздю. Биз джандетге къайтыргъа керекбиз. لا إله إلا الله. Багъалы къарнашларым, муслиманла, муъминле, бюгюннгю хутбабыз, иншааллах, ётген хутбагъа толтургъан халда боллукъду. Эм да ол да джандетни, Аллах субханаху уа тагъала джандетде муъмин къулларына, бизге не хазырлагъаныны, аны юсюнден боллукъду. Хакъ керти болуп, Аллах субханаху уа тагъала джаратханды джандетни муъмин къулларына. Аллах субханаху уа тагъала бизни да джаратханды, ол джандетге деп джаратханды. Джандет бизни юйюбюздю. Биз джандетге къайтыргъа керекбиз. Биз Аллах субханаху уа тагъала чыгъаргъанды бизни джандетден, бизни сынар ючюннге. Бу дуния сынам дунияды. Биз бери тюшгенбиз сыналыргъа. Биз бери тюшмегенбиз дуниягъа, бу дуниягъа бегирге, джашаргъа, ашхылыкъларына сингерге. Огъай, къарнашларым, биз бу дуниягъа тюшгенбиз сыналыргъа, ишлерге, ызыбызгъа, юйюбюзге, джандетибизге къайтыргъа, джолубузгъа хазырланыргъа деп тюшгенбиз. Хакъ керти болуп, Ибн Умар радияллаху анхума келтиреди Файгъамбарыбыздан саллаллаху алейхи уа салламдан, Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам, дейди, Ибн Умарны, ай, Абдуллах ибн Умарны эки иинбашындан тутуп айтхан эди, дейди: «كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل». Сен бол бу дунияда, дейди. Сен бол бу дунияда бу джерни адамы болмагъанча, неда джолоучу ётюп баргъанча алай бол, деп алай айтхан эди, дейди, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам Абдуллах ибн Умаргъа. Аны магъанасы не затды, къарнашларым? Бу дуния бёлек заманды. Бу дуния ёмюрлюкге тюлдю бизни орнубуз, джерибиз. Бу дунияда адам кесин бу дунияны адамыча тутмазгъа керекди. Бу дунияда адам кесин джолоучуча, ётюп баргъан джолоучуча алай тутаргъа керекди. Адам бир джерни юсю бла ётюп барса, джолоучу болуп, алайда бир ашхылыкъ кёрсе, бир суу кёрсе, ол сууну бойнунда тохтап, юй ишлеп башламайды да, не этеди? Рахатланады, солуйду, ол суудан ичеди, терек тапса, терекден ашайды да, аны бла джолоучулугъуна кетген этеди. Бизни халыбыз да дунияда алайды, къарнашларым. Бизни халыбыз да дунияда алайды. Аллах субханаху уа тагъала бизге хазырлап турады джандетни. Биз ол джандетге барыргъа керекбиз. Биз ол джандетге тюшерге керекбиз. Биз ол джандетге кирирге керекбиз. Хакъ керти болуп, джандетди ол тюрленмеген, болуп туруп болмай къалгъаны болмагъан, туруп тургъан ол джандетди. Джандетни ашхылыкъларыды, игиликлериди ол. Амма бу дунияда адамны бир ашхылыгъы бар эсе да, юйю бар эсе да, рысхысы бар эсе да, ариулугъу, чырайы бар эсе да, саулугъу бар эсе да, ала бары да азайгъан, таркъайгъан этедиле, бошалгъан этедиле, тохтагъан этедиле, къарнашларым. Аллах субханаху уа тагъала айтханды бизге: «فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون», дейди. Билмейдиле ала, дейди. Ай, сен да, мен да, бизни аллыбыздагъыла да, бизден сорагъыла да, адам улусу билмейди Аллах субханаху уа тагъала бизге не хазырланнганын, бизге не хазырлагъанын ашхылыкъладан. جزاء بما كانوا يعملون. Не ючюннге? جزاء بما كانوا يعملون. Саугъа халда, дейди, аланы этген ишлери ючюннге, дейди. Ай бизни этген ишлерибиз ючюннге. Ай адам джандетге кирирге излей эсе, ол ишлери болургъа керекди. Ол ишлерге керекди. Къуру айтхан сёзю анга джетерик тюлдю. Мен таза муъминме, муслиманма, иман былайдады, былайда иманым бир да ашхыды, тазады демеклик джетерик тюлдю, къарнашларым. Ол сёзлени айтыб адам, ол адамны не намазы джокъ эсе, не Аллахны бирлемеклиги джокъ эсе, не оразасы джокъ эсе, не зекят тёлемей эсе, ол адамгъа джандет къайдан болсун? Аллах субханаху уа тагъала айтханды: «Этген ишлеригизге саугъа», — дегенди. Олду, къарнашларым. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам айтханды, билдиргенди бизге, Аллах айтханды, дейди: «أعددت لعبادي الصالحين». Мен хазырлагъанма мени салих, ашхы къулларыма, дейди, «ما لا عين رأت». Кёз кёрмеген, «ولا أذن سمعت», къулакъ да эшитмеген, эм да адамны эсине келмеген ашхылыкъланы хазырлагъанма деб алай айтхан, дейди, Аллахыбыз субханаху уа тагъала. Ол кимгеди? Ол бизгеди. Ол сенгеди, ол менгеди. Хар адамны Аллах субханаху уа тагъала джаратханды анга орун, джер джандетде. Эм да джаратханды ол адамгъа орнун, джерин джаханимде. Сора адам бу дунияда этген къылыгъы бла, этген къуллугъу бла, сайлагъан джолу бла джол ишлейди кесине, не джандетде юйюне ишлейди, не да джаханимде юйюне ишлейди, Аллах бла сакъланайыкъ. Аллах субханаху уа тагъала айтханды бизге: «إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات». Аллах субханаху уа тагъала, дейди, киргизтирикди, дейди, «يدخل», джыярыкъды, дейди, кимлени? «الذين آمنوا», Аллахха ийнаннганланы, дейди. Аллахха иман келтиргенлени, дейди. Аллахны бирлегенлени, Аллахха кишини къошакъ къошмагъанланы. «وعملوا الصالحات», эм да ашхы ишле ишлегенлени, къарнашларым. Ашхы ишле болургъа керекдиле, къарнашларым. «جنات تجري من تحتها الأنهار». Къаллай джандетледиле ала? Ала аллай джандетледиле. Ол джандетлени ичи бла, «تجري من تحتها الأنهار». Ол джандетлени ичи бла суула, къобанла баргъан аллай джандетлени Аллах субханаху уа тагъала хазырлагъанды бизге. «يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤ». Алагъа хазырланнганды, алагъа берилликди, дейди, асауир. Асауир десе, адамны къолуна тагъылгъан ариулукъла алтындан, люълуъдан. Люълуъ ол неди? Ол жемчугду. Жемчугду. Бу дунияда джокъду бизге эркинлик, кёзюнг къарай эсе да, къарамай эсе да, ол алтындан киерге джарамайды бизге, муслиман адамлагъа, муъминлеге, эр кишилеге, тиширыулагъа джарайды. Алай аны да кёргюзтмегенлей тышына. Аллах субханаху уа тагъала бизге бу дунияда сынагъан этгенди, бир-бир затлагъа эркинлик бермегенди эркинленирге ол затла бла. Алай ол затланы Аллах субханаху уа тагъала дуниядан тыйгъан эсе, джандетге къойгъанды бизге. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам айтханды, алтын бла харирни юсюнден, ай, шёлкню юсюнден, ол благъады бу дунияда деген. Муслиман болмагъанлагъа, ала аны харамлыгъына къарамайла, тохтамайла кийген этедиле да. Алай а муслиман атлы болгъанланы ичинде да бар. Муслиман адамланы ичинде да барды. Кёзлерин къаратхан ол шёлкге, ол алтыннга кёзлерин къаратып, аны кийген этедиле. Аллах субханаху уа тагъала алагъа аны харам этгенине къарамайын, сыйынмайын. Айтхан Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам, бу благъады дунияда, сизге да ахыратда деген. Биз аны бюгюн киймей эсек, биз бюгюн аны бла кесибизни ариу этмей эсек да, бизники ол джандетде боллукъду, къарнашларым. «ولباسهم فيها حرير». Аланы, дейди, кийимлери джандетде боллукъду харир. Харир ол не затды? Ол шёлкду. Файгъамбарыбызгъа саллаллаху алейхи уа салламгъа бир джумушакъ кийим, джумушакъ кийим келип саугъагъа, аны сахабала тийип кёрюп, джумушакълыгъына бир да бек сейирсиннгендиле. Тыш къралладан келгенди анга ол саугъа. Келип тийип, «Субханаллах» деп, ол джумушакълыгъына сейирсиннгенлеринде, дейди. «Сейирсиннгенми этесиз муну джумушакълыгъына?» деп алай айтды, дейди. «Бу кийимни джумушакълыгъынамы сейирсинесиз? Уаллахи, Саад ибн Муазны, радияллаху анхуну, джандетде юсюн, къолун, бетин сюртюп атхан быстырлары, буштукълары бундан эсе джумушакъды, ашхыды», деп алай айтхан, дейди. Ол джандетди, къарнашларым. Ол бизни юйюбюздю. Уллу Аллахыбыз, кючю, къарыууну чеги болмагъан Аллахыбыз бизге хазырлагъан ашхылыкъладыла ала бары да, къарнашларым. «ثلة من الأولين وقليل من الآخرين», деген Аллах субханаху ва тагъала. Аланы кёбюсю, ай джандетге киргенлени кёбюсю ал къауумладан боллукъдула. Биринчи къауумладан боллукъдула. Ай бизни умметибизни, Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва салламны умметинден. Аланы биринчи къауумлары, дейди. «وقليل من الآخرين». Аз боллукъду аланы, дейди, ахыр къауумладан джандетге киргенле, дейди. «على سرر موضونة». Ала боллукъду ол джандетге киргенле орундукълагъа олтурлукъдула, дейди. Аллай орундукъла, алтын орундукъла, алтын джайылгъан орундукълагъа олтурлукъдула, дейди. «متكئين عليها متقابلين». Ала ол орундукълагъа таянып турлукъдула, дейди. Бир-бири бетлерине къарап олтурлукъдула, дейди, ол орундукълада. Аллах субханаху ва тагъала бизни этсин ол орундукълагъа олтургъанладан. «يطاف عليهم ولدان مخلدون», дейди. Аланы тёгереклерине айланнганлай турлукъдула, дейди. Аланы джумушчулары боллукъдула, дейди, джаш адамла, дейди. «مخلدون», ёмюрлюкге джашлыкълары тургъан, ай къарт болмагъан, эски болмагъан, къартлыкъдан сени джумушунга къараялмай къалгъан болмагъан, бет тюрсюню къартлыкъдан тюрленнгени боллукъ тюлдю, хаманда бирча ариу, сюйюмлю, чырайлы сыфатда тургъан аллай джумушчуларыбыз боллукъду джандетде, иншааллах. Ол джумушчуланы джумушлары неди? Ала бизни тёгерегибизге айланныкъдыла. «بأكواب وأباريق وكأس من معين». Аланы къолларында боллукъду аякълары, аланы къолларында боллукъду къумгъанлары. Ол аякълагъа къумгъанладан суу къуюп ичирликдиле. Ол аякълагъа къумгъанладан аракъы къуюп ичирликдиле. Бал къуюп ичирликдиле. Сют къуюп ичирликдиле. Ким не зат излегени болса. «وكأس من معين». Боллукъду аланы энтда аякълары неден? Аракъыдан. Къаллай аракъы? «لا يصدعون عنها ولا ينزفون». Алай ол аракъы, джандетдеги аракъы, бу дуниядагъы аракъыча боллукъ тюлдю, къарнашларым. Ол аракъыны ичсе адам, сыйын тас этерик тюлдю, адамлыгъын тас этерик тюлдю, адам халдан мал халгъа кёчерик тюлдю, аны татыуу ачы боллукъ тюлдю, аны экинчи кюн башы аурурукъ тюлдю. Джандетде аллай кемчиликле джокъдула, къарнашларым. Ол аракъыны ичсе, ол анга ашхылыкъ боллукъду, татлы боллукъду. Не эсирлик тюлдю, не башын аурутурукъ тюлдю, не керексиз затлагъа этерик тюлдю, айтырыкъ тюлдю. «وفاكهة مما يتخيرون». Эм да боллукъду джандетде, дейди Аллах субханаху ва тагъала, кёгетле. Не кёгетни сюе эсе адам, джандетде анга аллай кёгетле боллукъдула. «ولحم طير مما يشتهون». Эм да боллукъду джандетледе эт боллукъду. Къаллай эт? Джыпчыкъ этле боллукъдула. Къаллай джыпчыкъ этни ашаргъа сюйсе адам, аллай джыпчыкъ этле боллукъдула джандет ахлулагъа, къарнашларым. «وحور عين». «وحور عين». Боллукъду джандетде тиширыула, эр кишилеге юй бийчеле боллукъдула. Дунияда юй бийчеле да боллукъду аланы биргелерине, иншааллах, джандетде. Эм да джандетде Аллах субханаху ва тагъала хазырлагъанды эр кишилеге юй бийчеле. Аланы сыфатларын кечирек эсгерирбиз. «جزاء بما كانوا يعملون». Аллах субханаху ва тагъала былайда да айтады: «جزاء بما كانوا يعملون». Не ючюннге бериледи ол алагъа? Саугъагъа, дейди, аланы этген ишлери амалтын, дейди. Башха аятда Аллах субханаху ва тагъала айтады: «وجزاهم بما صبروا جنات وحريرا». Аланы саугъалары, дейди, ала сабырлыкъ салгъанлары ючюннге, дейди, саугъалары боллукъду. Не зат? Джаннат, джандетле, эм да харир боллукъду, шёлк, дейди. Ала киерикле ол джандетледе ол шёлкну сабырлыкъ салгъанлары ючюннге. Не затха сабырлыкъ сала керекбиз биз, къарнашларым? Бу дунияда муслиман адам, муъмин адам, джашауу сынамды, хаманда да сабырлыкъда турургъа керекди. Аллахдан келген бушуулагъа сабырлыкъ сала керекди. Аллахдан келген къыйынлыкълагъа сабырлыкъ сала керекди. Аллах субханаху ва тагъала бизге харам этген затладан тыйылыргъа сабырлыкъ сала керекди. Кёзюбюзню да, аузубузну да, къулагъыбызны да тыяргъа, ол затлагъа нафсыбыз тартса да, сабырлыкъ сала керекбиз биз. Эм да Аллахыбызгъа къуллукъ этерге сабырлыкъ керек тюлмюдю бизге? Керекди бизге сабырлыкъ. Эртден намазгъа уянып, орнукъдан къобуп, суу бла абдез алып, джюрюб намазгъа барыргъа сабырлыкъ керекмиди? Керекди. Керекди. Ол сабырлыкъны салыргъа керекбиз биз дунияда. Джандетде Аллах субханаху уа тагъала бизни джандет бла, харир бла, шёлк бла саугъалары ючюннге. Эм да متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. Ала таянныкъдыла, дейди. Орундукълагъа таянныкъдыла, дейди. على الأرائك, уллу шиндиклеге таянныкъды, لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. Ала кёрлюк тюлдюле анда джандетде не кюнню, дейди, не замхарирни кёрлюк тюлдюле, дейди. Замхарир ол не затды? Ол сууукъду, бек сууукъ болгъан, ачы сууукъду ол. ولا شمس, кюнню да кёрлюк тюлдюле, дейди. Бир ишексиз, кюн болургъа мадар джокъду. Кюн анда болургъа мадар джокъду, кюн керекли боллукъ тюлдю. Кюн ол бу дунияныкъыды, анда кюн боллукъ тюлдю. Анда джарыкълыкъ боллукъду, анда нюр боллукъду. Алай а кюн болуб, кишини бетине, юсюне кюн тюйюб, аны джылытырыкъ тюлдю, аны исси этерик тюлдю. Аллай рахатлыкъда боллукъдула ала, ол орундукълагъа олтурлукъдула ала, иншаАллах. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. Эм да алагъа, дейди, салкъынлыкъла боллукъдула, дейди. Созулуб, аланы юслерин джабхан салкъынлыкъла боллукъдула. Ала излеген кёгетле алагъа созулуб, джууукълашыб, ала сюйгенлерин ашаялларыча бирни алыб ашаб, алай ниъматланныкъдыла, дейди. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير. Эм да алагъа ол джумушчулары тёгереклерине айланныкъдыла, дейди. Кюмюш сауутла бла, кюмюш сауутла бла айланныкъдыла, дейди. Аллах субханаху уа тагъала бизге барыбызгъа да ол ашхылыкъны берсин. Эй Аллахны къуллары, Аллах субханаху уа тагъала аятлада айтханды, кюмюш дегенди, алтын дегенди, терек дегенди, къобанла дегенди. Алай а Ибну Аббас радияллаху анху айтханды, джандетде, бу дуния бла джандетде бир-бирине ошагъан джукъ боллукъ тюлдю, джангыз атлары болмаса, дейди. Кёгетде эсе, бу дуниядагъы кёгет, анда да кёгетди. Аланы бир-бирлерине ошаш джукълары боллукъ тюлдю, аты болмаса. Андагъы затла бир тюрлю боллукъдула, бир-бирлерине ошагъан затлары боллукъ тюлдю, къарнашларым. Эй Аллахны къуллары, адамла джандетге кирселе, не халда кирликле, къаллай халда кирликле, къаллай сыфатда кирликбиз? Адамла Адам алейхиссаламны сыфатында мийик, 60 чына чакълы бир мийиклик, аллай мийик, ариу адамла болуб кирликдиле джандетге. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, джандетге кирликле джандет ахлула, дейди, юслеринде тюклери болмагъанлай, дейди. Ай, юсюнде тюклери боллукъ тюлдю, аллай халда боллукъду. Кёзлери къыйылгъанча аллай ариу халда боллукъдула, дейди. Ала бир ашхы адамны халыча аллай бирча ашхы, аллай адамла болуб кирликле, дейди, джандетге кирген адамла. Сора адамла джандетге кирселе, аланы тургъанлары, джашагъанлары къалайда боллукъду, къарнашларым? Эм биринчиси, джандет ол бир джандет тюлдю. Эм биринчиси, джандет ол дараджатладыла. Ала тюрлю-тюрлю дараджатладыла. Джандетни ненча дараджаты барды десенг, Аллах субханаху ва тагъаланы китабыны, Къуранны ненча аяты бар эсе, джандетни аллай бир дараджасы барды. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, джандетге кирсе адам, айтыллыкъды анга: «Окъу Къуранны, окъу да кётюрюл, сени ахыр дараджанг джандетде боллукъду, ахыр окъугъан аятынга кёре», — деб алай айтыллыкъды, дейди. Къуранны къаллай бир аяты бар эсе, джандетни аллай бир дараджасы барды. Хар адам дунияда тырмашханы, дыгалас этгенине кёре ол дараджасына кирликди. Ол дараджасында аны кесини мекямы боллукъду, аны кесини мюлкю, рысхысы боллукъду, аны кесини къобанлары боллукъду, чегети боллукъду, тереги боллукъду. Хар адам бирер тюрлю халда боллукъду. Алай а джандетде мекямла тюрлю-тюрлю боллукъдула. Гъурафун дейди. Комнатала, залла боллукъдула джандетде. Ала тюз джандетде тургъан адамла ол гъурафланы къалай кёрлюкдюле, алагъа къалай кёрюннюкдю? Биз бу дунияда эм узакъ джулдузланы къалай кёре ала эсек, джылтырагъанчыгъын, ол гъурафла, тюб джандетде тургъанлагъа алай кёрюннюкдюле, дейди. Алай мийикде боллукъдула ала, алай узакъда боллукъдула ала. Сора алай айтса, Файгъамбаргъа саллаллаху алейхи ва саллам айтханла: «تلك منازل الأنبياء». Ол гъурафла, ол мекямла, ала файгъамбарланы орунлары болурдула деб алай айтырыкъла, дейди. Сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: «Огъай, кертиси бла да мен ант этеме, мени келечи этиб ашыргъан Аллах бла», — дегенди. «الذي نفسي بيده رجال آمنوا بالله وصدقوا المرسلين». Ол гъурафлагъа, ол мекямлагъа кирликдиле, дейди. Файгъамбарла да кирликдиле. Келечиле да кирликдиле. Эм да кирликдиле ары, дейди, эр кишиле, дейди. Ай адамла, къуру эр кишиле тюл, адамла кирликдиле ары. Аллахха ийнаннганла, эм да Аллах субханаху ва тагъала адамлагъа ашыргъан келечилеге ийнаныб, аланы ызлары бла баргъанлагъа деб алай айтхан, дейди. Эм да Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды ол гъурафланы юсюнден: «إن في الجنة غرفا». Кертиси бла джандетде бардыла мекямла, дейди. Ол мекямла, дейди, тышындан къарасанг, ичи кёрюнеди, дейди. Ичинден къарасанг, тышы кёрюнеди, дейди. Ай, ачыкъ болгъандан тюлдю ол. Ол ишленнген этерикди. Бир кирпич бир кирпични юсюне салыныб ишленнген мекямла боллукъдула. Ачыкъ мекямла боллукъ тюлдюле. Алай а ол ишленнген затлары аллай сейирлик затла боллукъдула. Мекям джабыкъ болгъанлыкъгъа, ичинден тышына къарагъан адам тышын кёрген этерикди. Аллай омакъ мекямла боллукъдула. «أعدها الله لمن أطعم الطعام». Аллах субханаху ва тагъала хазырлагъанды аланы, дейди, кимге? Ким рысхысын Аллах джолунда джойгъан эсе. «من أطعم الطعام», ким ашарыкъ ашатхан эсе, дейди. Джарлыгъа джойгъан эсе рысхысын, аш-суу ашатхан эсе анга, дейди. «ولان الكلام», сёзюн, сёлешген сагъатда сёзюн джумушакъ этген эсе, дейди. «واتبع الصيام», эм да ораза тутуучу болгъан эсе, дейди. «وصلى بالليل والناس نيام», ким кече намаз къылыучу болгъан эсе, адамла джукълагъан сагъатда, дейди. Алагъа боллукъду ол джандетде гъурафла, къарнашларым. Эм да боллукъду джандетде къалала боллукъдула, замокла боллукъдула джандетде. Аланы кирпичлери, бир кирпичи алтындан боллукъду, бир кирпичи кюмюшден боллукъду, бир-бирлерини кирпичлери бары да алтындан боллукъду. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: «Мен джандетге киргенимде меннге кёрюндю, — дейди, — алтындан ишленнген къала, — дейди. — Замок кёрюндю, — дейди. — Бу кимникиди?» — деб соргъанымда, «Къурейшледен биреуленникиди», — деб алай айтдыла, дейди. «Ай, мен болурмамы ол?» — деб, аллай муратым бар эди да, «Кимники?» дегенимде, «Умар ибн Хаттабныкъы эди», — деб алай айтхан эдиле, дейди. Алтындан аллай юйле, аллай къалала боллукъдула, къарнашларым. Кюмюшден аллай къалала боллукъла адамлагъа анда джашар ючюннге. Адам ол къалагъа миниб, терезесинден къараса, ол кёрлюкдю рысхысын, байлыгъын чегетледен, ол кёрлюкдю джандетден саркъыб келген къобанланы, бал къобанланы, сют къобанланы, таза кёк суу къобанланы, эмда аракъы къобанланы ол кёрлюкдю, къарнашларым. Эмда боллукъду джандетде хыям боллукъду, хеймала боллукъдула. Хейма десе, шатёрла боллукъдула. Шатёрла боллукъдула джандетде. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, хакъ керти болуб: «إن للمؤمن في الجنة خيمة». Боллукъду муъмин адамгъа джандетде хейма, дейди. «من لؤلؤة». Неден боллукъду? Не резинден, не брезентден, не къумачдан боллукъ тюлдю. Къалай боллукъду ол, биз аны ангылаялмайбыз, алай а ол боллукъду не затдан? Луълу, жемчугдан боллукъду. Къаллай боллукъду ол жемчугдан хейма? Шатёр жемчугдан ол къаллай зат болургъа боллукъду? Акъ, джылтырауукъ, омакъ жемчугдан боллукъду. Не къуру жемчугдан этилген боллукъду, не да бир жемчуг боллукъду бары да. Къаллай ашхылыкъ, къаллай ариулукъ боллукъду ол жемчуг. Аны уллулугъу къаллай бирди? Аны уллулугъу, дейди, 60 миль чакълы бирди, дейди. 60 миль чакълы бирди джандетде кимни хеймасы боллукъ эсе. Аллай боллукъду. Ол джандетде, ол хейманы ичинде, ол адамны боллукъду ахлусу ичинде, ол джумушчулары мунга шхур, суу келтириучюле боллукъдула. Ол джандет тиширыулары боллукъдула. Дуниядан тиширыулары боллукъдула. Ала бир-бирлерине тюберик тюлдюле, дейди, ол хейманы ичинде. Аллай ашхылыкъла боллукъдула, къарнашларым. Эм да джандетде боллукъду аллай къауум адам, аланы боллукъду джашагъан джерлери терек тюбюнде. Къаллай терек боллукъду ол терек? Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, кертиси бла да джандетде барды терек, дейди. Къаллай терекди ол? Ол терекни кёлеккесинде, дейди, атлы, кючлю омакъ атха минип, 100 джыл чапса да, ол терекни кёлеккесинден чыгъаллыкъ тюлдю, дейди. Аллай терекле боллукъла джандетде. Пайгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, джандетни къобанларыны юсюнден. Джандетни къобанларыны юсюнден айтханды, мен джандетге киргенимде мен кёрдюм дегенди, джандетде къобанны, аны эки джаны бла, ол биягъында айтханыбызча, аллай хеймала, аллай шатёрла тартылып тура эдиле, дейди. Биз билебиз, бу дунияда къобанла къалай болады. Къобанла, биз билебиз, дунияда ёзенлени ичинде барадыла. Ала джерни джырып, таудан саркъып, ёзенлени ичинде барадыла. Джандетде ёзенле болургъа керек тюлдю. Мийикден алашагъа саркъыргъа керек тюлдю. Джандетде тюз джерде, джерни джырмагъанлай, тюз джерде барлыкъдыла къобанла. Ол къобанланы эки джанында боллукъду аллай шатёрла. Ол къобанла барлыкъдыла, ол тереклени джанлары бла, къатлары бла. Сора адам сюйсе, ол суудан алып ичерикди, сюйсе, ол балдан алып ичерикди, сюйсе, сютден алып ичерикди, тюрленмеген. Сюйсе, аракъыдан алып ичерикди, эсиртмеген, башын аурутмагъан. Аллай аракъыдан алып ичерикди, къарнашларым. Аллах субханаху ва тагъала бизге харам этгенди ол затланы дунияда. Биз анга сыйынсакъ, биз анга бойсунсакъ Аллахыбызгъа субханаху ва тагъалагъа, Аллах субханаху ва тагъала бизден ол тыйгъан затын бизге ол андан эсе хайырлы зат бла, ашхы зат бла берликди. Къайда? Джандетде, къарнашларым. Биз сыйыннган, бойсуннган болсакъ, дейди. Эм да джандетге кирген адамла, аланы боллукъду ашлары, суулары боллукъду. Сууларыны юсюнден бир кесек затны эсгертдик, къарнашларым. Амма ашлары не боллукъду? Джандетге кирген адамны эм биринчи къапхан къабыны не боллукъду? Ол китни баууру боллукъду, дейди. Къарнашларым, не кит биз таныгъан кит боллукъ тюлдю, не бауур биз таныгъан бауур боллукъ тюлдю. Биз аны деп аузубузну эмсек да, джугъун эсибизге келтираллыкъ тюлбюз. Аллай ашхылыкъ зат боллукъду. Биз сакълагъан этебиз аны. Тырмашхан этебиз анга. Аллах бизге къапдырсын ол бауурну, Аллах бизге танытсын ол бауурну татыуун, къарнашларым. Сора андан сора уа адамны джанына неге кёзю къарай эсе, ол затла боллукъду аны ашы. Эм ашхы ашха саналады джыпчыкъ эт. Ол биз юреннген джыпчыкъ эт тюл, дарманладан толуп, не татыу этгенин ангыламагъан эт тюлдю, къарнашларым. Джандет этле, джыпчыкъ этле, кёгетледен не сюйсенг аны. Сора адам алай боллукъ тюлдю, кёгетге кёзю къарап, джыртып, джыйып, джартысын ашап, джартысын ашаялмагъан халы боллукъ тюлдю. Адам къаллай бирин ашаяллыкъ эсе, къаллай бирине кёзю къарарыкъ эсе, аллай бири келликди анга, аллай бирин джыярыкъды, дейди. Аны да барып джыярыкъ тюлдю, ол терек анга бутагъын созарыкъды, эй Аллахны къулу. Бу дунияда инджилей эсенг сен, келе эсенг Аллахны юйюне джюрюп, сууукъ да бола эсенг, джангурда да джибий эсенг, Аллах субханаху ва тагъала джандетде сени олтуртурукъду да, хар не да сеннге келликди. Хар не ашхылыкъ да сеннге келликди. Суу да сеннге келликди, бал да сеннге келликди, джыпчыкъ эт да сеннге келликди, терекден кёгетле да сеннге келликди. Ол терекле сеннге, Аллахны къулу, Аллахынга сыйыннганынга джандетде разылыкъларын билдирликдиле, бутакъларын сеннге созарыкъдыла, кёгетлерин сен ашар ючюннге. Джазаан бима кану яъмалун. Саугъа, дейди, не ючюннге? Этген ишлери ючюннге. Алай этген ишлери болмаса, неда этген ишлери харам болса, гюнах болса, чекледен чыкъгъан болса, къарнашларым, ол сагъатда, Аллах бла сакъланайыкъ, ол ниъматланы табаргъа адам къыйын боллукъду, къарнашларым. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين. Эй Аллахны къуллары, эй Аллахны къуллары, бизге бир-бир джерледе джандетни алай ангылатыргъа излейдиле, кёргюзтюрге излейдиле. Адамла алай таянып, сора аланы ол тиширыулары, ол джандетде эр кишилени тиширыулары, ала да къымыжа халда аланы тёгереклерине айланып, ол эр киши да ха-ха-хи-хи этип, чам-къум этип, ол тиширыулагъа къарап, алай боллукъду деп, алай кёргюзтюрге излейле. Алай боллукъ тюлдю, Аллахны къуллары. Алай боллукъ тюлдю, Аллахны къуллары. Аллах субханаху уа тагъала бизни тиширыуларыбызгъа дунияда харам этгенди этлерин кёргюзтюрге, бетлерин, ауазларын чыгъарыргъа алагъа, махрам болмагъан тиширыулагъа, эр кишилеге. Биз билебиз, айтдыкъ да, джандетде Аллах субханаху уа тагъала алтынны халал этерикди бизге, кюмюшню халал этерикди бизге, шёлкню халал этерикди бизге, аракъыны халал этерикди бизге. А сора тиширыуланы нек этерик тюлдю? Тиширыулагъа нек къараргъа боллукъ тюлдю бизге? Хоншуну, тийрени тиширыуларына кёзюбюзню нек бошларгъа боллукъ тюлдю? Эй Аллахны къулу, ол аллай хылымылылыкъды, ол аллай сыйсызлыкъды. Аллах субханаху уа тагъала бизге аны джандетде да излемейди. Джандетде да кёргюзтмейди аны, бир адамны тиширыуун бир адамгъа кёргюзтюрюк тюлдю. مقصورات في الخيام, дейди Аллах субханаху уа тагъала. Ол тиширыула ол мекямланы ичинде, ол мекямланы ичинде боллукъдула. Ала чыгъып орамлада айланыучу боллукъ тюлдюле. Ала ол эр кишиле джыйылгъан джерлеге барыучу боллукъ тюлдюле. Бир эр киши бир эр кишини тиширыууна къараучу боллукъ тюлдю. Ол тиширыула, джандет тиширыула, ала кийимлери бла боллукъдула. Ала ариу боллукъдула, ашхы боллукъдула. Эр кишини юйде тиширыуу, бу дунияда тиширыуу, джандетде джандет тиширыудан эсе ариу боллукъду. Алагъа баш боллукъду. Алай а джандет тиширыу, Пайгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам айтханды, джандет тиширыу хурун ин, бу дуниягъа къарагъаны болса, дейди, кюнню джарыкълыгъын джабып къоярыкъ эди, дейди. Аллай джарыкълыкъ, нюр урлукъду ол тиширыудан, бир тиширыудан. Бу дунияда кюнню джарыкълыгъын джабарыкъ эди, дейди. Джер бла кёкню арасын ариу ийис бла толтурлукъ эди, дейди. Ол тиширыуну башына салгъан джаулугъу, дейди, бу дуния бла дунияны ичинде не ашхылыкъ бар эсе, барындан да хайырлыды, дейди. Аллай боллукъду тиширыуларыбыз джандетде. Ол джандетде тиширыуну юсюнде 70 къат кийими боллукъду. 70 къат кийим. Ол къалай ангыларгъа боллукъду 70 къат кийимни? 70 къат кийими къобустанда болмайды. Адам къалай болгъа боллукъду, алай биз аны ангылаялмайбыз. Аллай ариу, аллай джумушакъ, аллай кийим боллукъду. Ол 70 къат кийимни ичинден эр кишиси къараса, сюегини ичинде джилиги кёрюннюкдю ол тиширыуну. Тазалыгъындан, ашхылыгъындан, ариулугъундан, къарнашым. Ол джангыз сеннге боллукъду. Джангыз сен кёрлюксе ол тиширыуну, Аллах субханаху уа тагъала сенден башха кишиге кёргюзтмейди ол тиширыуну. Ол тиширыула, дейди, джандетде, ол мекямлада, ол бачхалада, ол терек тюпледе эрлерине джырлагъан этерикдиле, дейди. Аллай джырла бла джырларыкъдыла, аллай ауаз бла джырларыкъдыла, аллай ауазны киши да эшитмегенди, дейди. Ариу сёзле айтып, ашхы сёзле айтып, эр кишиле да алагъа тынгылап, юй бийчелерине, къулакълары, джюреклери къууанып, алай боллукъду. Алай болур ючюн не болгъа керекди? Бу дунияда харам джырлагъа тынгыламазгъа керекди. Ол бир дунияда ашхылыкъны излей эсенг, джырланы излей эсенг, бу дуниядагъындан, харамдан кесинги тыяргъа керекди. Аманлыкъгъа, сыйсызлыкъгъа, учузлукъгъа чакъыргъан джырлалла. Эр киши бла тиширыуну бир-бирине харам этдирген джырлалла. эр кишилени, тиширыуланы шахауатларын къымылдатып, харамгъа джыйгъан джырлалла. Аллайла бу дунияны джырлары. Ол джырладан тынгыламайын, къулагъынгы сакъласанг, джюрегинги сакъласанг, сени сакълайды ол бир дунияда халал тиширыуунгу, хурун айнни, юй бийченги ариу ауазы бла джырлагъаны сеннге, къарнашым. Келишдирирча бир-бирине. Келишдирирча бир-бирине. Бу дунияда къулагъынга ол джырлагъа тынгылатып, джандетде ол джырладан къуру къалырчамыды, къарнашларым? Тюлдю. Тюлдю, къарнашларым. Кертиси бла да джандетде аллай кюн боллукъду, ол да джума кюн, адамла джыйылгъан этерикди бир джерге. Адамла джыйылып, барып, джыйылгъан джерлеринде тюбеп бир-бирлерине, тюбеп, тансыкълап бир-бирлерини ошакъларын этерикле. Сора ол кюн аллай джерге джыйылсала, дейди, шимал джанындан бир джумушакъ ариу аяз урлукъду алагъа, дейди. Джумушакъ ариу аяз урлукъду алагъа бетлерине, юслерине, дейди. Сора ала юйлерине къайтып барсала, дейди, аланы юй бийчелери, тиширыулары: «Субханаллах, уаллахи, сиз бизден кетгенли бери ариу богъансыз, ашхы богъансыз», — деп сейирсиннген этерикле, дейди. Сора ол эр кишиле да юй бийчелерине айтырыкъла: «Уаллахи, сиз да биз кетип келген заманнга ариу богъансыз, ашхы богъансыз», — деп ала айтырыкъла, дейди. Сагъыш этмегиз, Аллахны къуллары, адам джандетде ёмюрлюк турлукъду. Ёмюрлюк, джокъду джандетде ёлюм, джокъду джандетде ауруу, инджиу, къартлыкъ. Джашлыкъ боллукъду, саулукъ боллукъду, рахатлыкъ, ниъмат боллукъду. Да сора ёмюрлюкню адам бир къатынны бетине къарап къалай турургъа боллукъду? Бир сууну ичип, бир балны джалап къалай турургъа боллукъду деп сагъыш этдирирге боллукъду шайтан Аллахны къулларына. Бир къапханынгдан бир къапханынга бирча боллукъ тюлдю джандетде бал. Бир къапханынгдан бир къапханынга джандетни кёгети бирча боллукъ тюлдю. Сора ол эсингдеги къалгъанны эсинге тюшюрюп, ол кёгетни къабаргъа излеп алып къапсанг, ол кёгет аллай боллукъ тюлдю. Андан эсе ашхы боллукъду, андан эсе татлы боллукъду. Сени юй бийченг, джума кюн ол адамла джыйылгъан джерге барып къайтсанг, юйюнге келсенг, андан да ариу боллукъду, андан да ашхы боллукъду. Джандетде джашауунг хар заман сайын джангырып, игиден иги, ашхыдан ашхы боллукъду, Аллахны къулу. А бу дунияда уа? Бу дунияда уа? Кюнден кюннге саулугъунг да аман, кёзюнг да аман, къулагъынг да аман, къатынынг да эрши, кесинг да къарт. Джокъду бу дунияны ашхылыгъы, къарнашларым. Бу дунияны биз дыгалас этерге керекбиз. Джандетлеге джетер ючюннге, джандетлеге барыр ючюннге. Эм да ол юй бийчебизни Аллах бизге къолубузгъа берген, аманатха берген тиширыуну да, аны да ариу бла да, таякъ бла да, сёз бла да, къол бла да биргебизге джандетге тартыргъа керекбиз. Не да ол бизни тартыргъа керекди джандетге. Джандетде да бизге джёнгер болур ючюннге. Сабийлерибизни, балаларыбызны бу дунияда сюймеселе да, къыйналсала да, Аллахны динине сыйындырыргъа керекбиз. Джандетде ала да биргебизге болур ючюннге. Олмуду джандетни ашхылыкълары? Уаллахи, джандетни ашхылыкъларыны бир кесек затчыгъын да айталмагъанбыз биз. Айталгъаныбызны да адам ангыларча тюлдю, аны сезерча тюлдю. Алай а бу ашхылыкъла, джандетни богъан ашхылыкълары барын да бирге джыйсакъ да, ол бары да джукъ да тюлдю джандетде эм уллу ашхылыкъны къатында. Джандетге кирликле джандетге кирип бошасала, дейди. Джаханимге кирликле джаханимге кирип бошасала, дейди. Джандетни ахлуларына бир таууш келликди, дейди. Эй, джандет ахлулула, Аллах субханаху уа тагъала сизге бир сёз бергенди. Ол сёзюн сизге берирге, тындырыргъа, толтурургъа излейди. Джыйылыгъыз деп алай айтыллыкъды. Я Аллах, джандетге киргенден сора, ашхылыкъларынгы кёргенден сора, мекямларынгы, тиширыуларынгы тапхандан сора не зат ашхылыкъ керекди бизге, отдан къутхарылгъаныбыздан сора дерикбиз. Сора джыйылып барсакъ, джыйылып барсакъ, Аллах субханаху уа тагъала сёлешген этерикди къулларына. Къайдалла мени къулларым, мени кёрмей, меннге ийнаннган къулларым къайдадыла? Бюгюн къошакъ кюндю деп алай айтырыкъ, дейди. Ма сизге не ашхылыкъла болуп тургъан эселе джандетде, ол сизникиди да, бюгюн анга къошакъ боллукъду сизге. Не зат излейсиз, не керекди сизге деп сорлукъду Аллах субханаху уа тагъала. Биз айтырыкъбыз: эй Аллахыбыз, Отдан къутхармадынгмы? Джандетлеге джыймадынгмы? Къалала, мекямла бердинг. Чегетлени, тереклени, мюлкню, рысхыны бердинг. Аш-суу тиширыуларыбыз деб, джетеди бизге, болад десек, Аллах Субханаху уа Тагъала: «Мен сизге берген сёзню толтургъан этерикме, бюгюн къошакъ кюндю. Излегиз не излеригизни», — деб къайтарыб турлукъду, дейди. Сора адамла, дейди, ол кюн бары да бир бетли, бир сёзлю болуб: «Я Аллахыбыз, кесинги бир кёргюзт, сеннге бир къарайыкъ», — деб айтырыкъла, дейди Аллах Субханаху уа Тагъала. Аллахны къуллары, сиз, биз эм уллу ашхылыкъны излерикбиз. Эм уллу ниъматны излерикбиз биз джандетде, ол да Аллахыбызны Субханаху уа Тагъаланы кёрген боллукъду. Бу дунияда джокъду кишиге да Аллахны кёрюрге мадар. Аллах Субханаху уа Тагъала хиджабын ачыб, дейди, ол ачханы болса, ол кёзю джетген джерни кюйдюрюб, букъу этиб, джокъ этиб къоярыкъ эди, дейди. Джокъду бу дунияны аллай мадары, аллай къарыуу. Не джерни, не ташны, не сууну джокъду, адамны къой эсегиз. Алай а джандетде ол эм уллу ашхылыкъ боллукъду Аллах Субханаху уа Тагъаланы кёрген. Сора Аллах Субханаху уа Тагъала кёрюннген этерикди бизге, Аллахны къуллары. Кёрюннген этерикди. Аллах Субханаху уа Тагъаланы кёрмеклигибиз, Аллахны бетине къарамакълыгъыбыз андан уллу ашхылыкъ боллукъ тюлдю, къарнашларым. Ол кюн киши кишини аллына сюелиб, мешать этерик тюлдю, барыбыз да Аллахыбызны ашхы халда кёрген этерикбиз. Алайгъа джыйылсакъ, боллукъду хар бирибизни орну бирер тюрлю. Ким олтурлукъду минбарлада, орундукълада нюрден, кимни орундугъу боллукъду алтындан, кимни орундугъу боллукъду кюмюшден. Биз билебиз, джандетни топурагъы ол алтын омакъ ташла бла мискди. А ким болса да тёбечикледе олтурлукъдула, джерде, джандетни джерини тёбечиклеринде олтурлукъдула. Алай а ол кюн киши кишиге сукъланныкъ тюлдю, киши кишиге зарланныкъ тюлдю. Барыбыз да Аллахыбызгъа къараб, Аллахыбызны кёрюб, эм уллу ашхылыгъыбыз ол боллукъду. Тилейбиз Аллахыбыздан, Аллах Субханаху уа Тагъала кеси ол ашхылыкъны бизден бир тыймасын, бизни гюнахларыбыз амалтын. Аллах Субханаху уа Тагъала дунияда джюреклерибизни хакъгъа байласын, этген ишлерибизни разылыгъында этсин. Аллахны аллына сюелсек, соруубузну тынч, джумушакъ этсин. Аллахны джандетлерине кириб, ниъматланыб, эм уллу ашхылыкъны табаргъа Аллах ол насыбны берсин. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وأقيموا الصلاة.